Былаан быһыытынан армияҕа Дьокуускайтан 900 ыччат барыахтаах. Онтон бүтүн Саха Республикатын ыллахха 1780. Онон сирдэтэн билигин дьэ эдэр ыччат анал медицина хамыыһыйатыгар доруобуйатын көрдөрүнэ сылдьар. Күһүҥҥү үгэс быһыытынан военкомат толору киһи. Армияҕа барарга сокуоннай саастарын сиппит эдэр дьон хас эмэ бырааска киирэн көрдөрөллөр. Николай Евдокимов университеты бүтэрэн баран армияҕа барарга санаммыт. Хирургка сырыттым, невропатологка сырыттым, отоларинголокка лорга сылдьыбытым. Психиатр мана хаалла. Атын докторбун анализтарбын туттарабын, кэлэбин, ЭКГ, ФЛГ ааҕабын. Онтон Ян Олесов оскуоланы бүтэрээт да дойдутун көмүскэлин халыҥата, ытык иэһин төлүү барыан баҕарар. Физкультура уруогар чахчы биэскэ үөрэммитим. Доруобуйам туйгун, этим-хааным чэбдик диир. Оскуоланы бүтэрдим бу, быһылга. Онно бу армия, бастаан армия барыхым баарым. Онтон биирдэ поступайдаары. А так бэйэм спецназ гуру барыхым баарым. Онтон онно убайым мин холуспалаабыта ол иһин. Байыаннай хамыыһыйа үлэһиттэрэ этэллэринэн эдэр дьон кэлин доруобуйаларын көрүнэр буолбуттар. Раиса Ноева 1993 сылтан бырааһынан үлэлиир буолан, призывник туругун биэс тарбаҕын курдук билэр. Билиҥҥи кэмҥэ оҕолор доруобуйалара уруккутаар холобур 15 сигин сыллаар быдан үчүгэй буолбуттар. Билиҥҥи оҕолорго гайморит диэн улаханнык көстүбэт, тыҥа ыарыыта, туох куттах ыарыыта, ревматизм курдук туохтар итинник ыарыылар аҕыйаатылар. Маныаха бүгүн күҥҥэ сулууспалаабыт киһи полицияттан саҕалаан араас тэрилтэҕэ үлэҕэ киириэн сөп. Онон баҕалаах баһаам. Ону сэргэ аны армия кэннэ Ломоносов аатынан Москватааҕы государственнай университет үөрэхтээһиҥҥэ үрдэтинэргэ босхо бэлэмнэниини ыытар. Олорор уопсайынан хааччыйар, стипендияны төлүүр. Ол эмиэ төһүү күүс. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.